Słuchajcie, nie zdążymy na fligra! Kej familio muszalików wybrała się na urlaub. Fliger nam pitnął? Nie, jeszcze nie. Łojerona! Zapomnieli się o jednej małej rzeczy. Mam takie przeczucie. Zawarżeś wszystko? Ja. Światło we izbie żeś zgasił? No zgasił, co my jeszcze mogli zapomnieć? Becik! Są w doma. Mamy doniesienia z okolic piekor śląskich, aby to miała co banda hacharów, które się mianują wodnite pierony. Synecku, wiemy, że Ziedrin to dzieciątko z geszynkiem. Wydupiej z placu. To je moja chałupa i muszę ją bronić. Kaj twoje muti? Muti je w aucie. Kaj twój ojciec? Dupi na grubie. Kaj twoje braciki, a szwestki? Ja nie mam rodzeństwa. Kaj mieszkasz? Nie mogę ci powiedzieć. Boże, jego rolim. To je ino bajtel. Co nam zrobi bajtel? Bajtle są głupie, wiem, Bożek był głupi. Tyś dali je głupi. Bang! Hopku, mnie nie obchodzi, co ty teraz masz mozisko. Ją ostawiła w chałupie małego bercika. Papierona! Kajżeś je, mały giździe. Zaklupia tego ciulika. Po jakiemu żeś seblik szczywiki? Po jakiemu wyglądasz jak kokot? Miło mi, Achim Gajda, masosz z Radzionkowa. Kaje dziecię do piekor, to ją was wezna. Hapcy, wczoraj był ino normalnym bajtlem. No ale dziś je istnym wachmajstrym. Poddowocie się, albo ciulomy się dali. Jo coś czuję, to będzie twoje najlepsze wilejo. Familijno komedio, ino bez familie. Są w doma. To jakżeś sam przyszedł. Tutaj nie gniewaj się, ale masz dziwne brele, dziwnego fonsa i jeżeś go rolem. Reżyserowane bez Kazimierza Kuca. Już chnet w kinach. In München steht